Mario, un contadin de campagna che el vive da sol insieme co so mare, l'à pena ciapà i schei dee panoce dal consorzio agrario e el dixe: "Ah, stasera vae a farme un giro, vae su a Pontebana dae signorine, l'altro giorno so pasà col trator, go visto quatro de quee sgnocoe e stasera ghe torne." E el parte su co a Panda, el mete in moto, e pian pianin su a Pontebana col scuro, pian pianin, el vede un fogheto in lontanansa, un lampion co un fogheto, e se visina, l'è sta sgnocoa mora, cavei longhi, meza scoada, minigona, stivai da zenocio, lì che se scalda su sto fogheto, sentada su na carega de plastica, tira do el finestrin. "Ciao bea, ciao, ciao. Scolta, quanti schei vutu? Quanti schei domanditu?" "50 euro par ti, 50 euro." "50 euro?" "Sì, 50 euro e faso tuto." "Ah, va ben, va ben, dai, sì, sì, ghe sta, ghe sta. Sì, però scolta bel, co e nove regoe ti, come situ ciapà ti? Lo atu super raforsà, lo atu normae, opure no te à proprio gnente?" "Scolta, bea, invese de farme tute ste domande qua, monta su in machina co mi che tire zo le braghe, lo tire fora, e cusì te vede ti coi to oci come che l'è."